logi roi Chati kathar musungani Bagwi chubana Bagwi ang koinai. Chati ki pohor menakno meceno pohor jengno buskamotiyo joto jayano uklogo joto hamiano uklogo rogori buskamo dalango Chati jengno lama fulogo Chati jengno phiyoge mano aboni bagino joto panda jengna sekangno Chati kathar musungjago aboni bagai tinini o chini pandawo Chati kathar musungmani mishingte dai yak kathar borok kathar rokni yak kathar bai Chati kathar musungma mishingte tinini chini o pandano jengai rajaknai jeng jotono ba chalainai je achugui tongnai ang jotono koijau jeng jotono palkhe ba chawi jeng yap khoropnai chini Chati kathar musungi tongo chini bubagra dai bono loge ri tongo Bubagrani long live, TIPRA Motha long live, Bubagrani long live, TIPRA Motha long live, YTF long live, TWF long live, Bubagrani long live, Bubagrani, TIPRA Motha ke. Chini ketal Tripurani mangthong snamnai borom gnang Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur Bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur bo ungkha chini ketal Tripurani mangthong snamnai hanjaknai bono tinini o pandawo khum kathar yapharoi borom yapharjago tai bini imang no muk thang khlai thaniwo jeng TIPRA sarok je tabuk tongnai rok tai buskangni je bosong rok chini jotono abokaisa khlai thai jengno lam katal phonogoi kalangnai jengno shep katal riwei kalangnai bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur no tini chini o pandawo jeng jotono borom yafaru tini muituma khlaio bini khlai thangmani samung rok no bini kabangma khlai thangmani samung rokni bethai tabukni obosong rok jeng nugoi tongo oboni bagai jeng hamari bo manai tongo oboni bagai chini Tripura o tongnai jeng TIPRA sarok simia jotono bini thanio pai phlaiya rethai ngui jeng ma tongnai chini narwai rok khoroksa khe Bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur ni Mangpilio Khum yapharei bono khulumu yapharei tongo jeng kisa khalogoi naisinglainai chini tabukni o bosong rok reng serengi mani tongmani obobo chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikoni yapai bini khlaimung aboni mari jeng manai tongo tabuk chini Tripurani simi jeng birkhung bai birei phatar hawo klai sake thangi manmani obobo bini khlaimungni yapai obodo jeng manai tongo abono karibo teibo kabangma chini o Tripurano ketal Mangpilio thaniwo bini wansukmung kuthuk tai wansukmung hakchal naharmung hakchal abo ni
rethai chini Tripurani joto bororok tabuk manui tongo buskangni bosongrogo abono manui tongnai oboni bagai haino hai khursathai klayo tinini osalo bubagra bir bikram kishor maniko bahadur no jeng tai chini TIPRA sarok TIPRA o tongnai rok jeng kusung no jeng bini thaniwo rethai ngai ma tongnai bono tinini osalo borom yafar hambai jeng chini narwai rok khum yafari tong fighting kake sini kesaro si narwai operator pe operator ya bongno bai ne sun borom ya fala bini ang koinai sini honorable libe si honorable libe sini madam yoli no bai ne tang so pai bini sini murubai koinai volunteers tongno bono ruma ya fare borom nani bagai koinai volunteers tongno ruma ya fare borom nan bagai abon logi koinai sini honorable MLA sini sar pol dang suno bai no dang sawo pai bini sini murani bagai koinai volunteers no bahai no rumai ya fare bono borom khane bagai abon yagulang koinai sing jotono sini program changnani sai sikang sini national anthem by sini program changnai bongno singjo sini mongpai hangkai national anthem bulani joton pal ka ya pa korop sini sar pol dangsu koinai sini volunteers no bahai no bono rumai ya fare borom rani bagai